Numbers bung 7. Heutute thillatte. Mosi in biakbuk a lam khit a, thau a nilh khit a, a hihsiangthou khit a, van tengteng leh maitam leh tui um belsuan tengteng thau nilh a, a hihsiangthou niin hichi ahi a, Israel intek pen, a inkuan ua intek penten thillat a lan ua, huaite a nam ua intek pente a simte uh tunga omte ahi uh. A thillatte uh kangtalai tung nei guk leh bawngtal 12, intek pen nih in kangtalai khat zel, khat in bawngtal khat zel, Toupa ma ah a hon paipih ua, biakbuk ah a hong lan uhi. Toupan Mosi a houpih a, Biakbuk nasepna dingin a phatuam kha ding na la chiat un, Levite a nasep uh dungzui zelin na pe chiat ding hi, a chi hi. Huchiin Mosi in kangtalaite leh bawngtalte a la a, Levite khut ah a pia hi. Kangtalai nih leh bawngtal li Gerson tapate a nasep uh dungzui zelin a pia hi. Kangtalai li leh bawngtal giat, siampu Aron tapa Ithamar, Merari tapate a nasep uh dungzuiin a pia hi. Kohat tapate bel mun siangthou a nasep amau a tuam hi a, a nasep uh a zawn thoh ahih ziakin a pe kei hi. Intek penten thau nilh niin maitam latna dia a thillatte uh maitam bulah a lan uhi. Toupan Mosi kiangah, Intek pen chihin maitam latna dia a thillat uh amau tan hi zel dingin a lan ding uhi, a chi hi. Ni khat ni a thillat lan dingin Judah chi Aminadab tapa Nahson ahi. A thillat dangkasik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik, dangkasik belhbu khat tangbuang thillat dingin thau helsa tangbuang nel mahmah a dim tuak, sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangka eng keu khat, halmang thillat dingin bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelhthoihna dingin keltal khat, lemna kithoihna thillat dingin bawngtal nih, belamtal nih, belamtal nga, keltal nga leh belamnou pa kum 1 a upa nga ahi a, hiaite Aminadab tapa Nahson thillatte ahi uh. Ni nih niin Isakar intek pen ten Zuar tapa Nethanel in a lan hi. A thillat dingin dangkasik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik dangkasik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak, sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangka eng keu khat, halmang thillat dingin bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelhthoihna dingin keltal khat, lemna kithoihna thillat dingin bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa nga a lan hi. Hiaite Zuar tapa Nethanel thillatte ahi uh. A ni thum niin Zebulun tate intek pen Helon tapa Eliab in a lan hi. A thillatte dangkasik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh a kikim a gik, dangkasik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak, sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangka eng keu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelhthoihna dingin keltal khat, lemna kithoih thillat dingin bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa nga ahi. Hiaite Helon tapa Eliab thillat ahi uh. A ni li niin Reuben tate intek pen Sedeur tapa Elizur in a lan hi. A thillat dangkasik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik dangkasik belhbu khat, tangbuang thillat dia thau hel tangbuang nel mahmah a dim tuak, sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangka eng keu khat, Halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa khat, kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat dingin bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa nga ahi. Hiaite Sedeur tapa Elizur thillatte ahi uh. A ni nga niin Simeon tate intekpen Zurisadai tapa Selumiel in a lan hi. A thillat dangka sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik, dangka sik belhbu khat, tangbuang thillat dingin thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak, sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangkaeng keu khat, halmang thillat a lat dingin bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa nga. Hiaite Zurisadai tapa Selumiel thillatte ahi uh. A ni guk niin Gad tate intekpen Deuel tapa Eliasaph in a lan hi. A thillat dangkaeng sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik dangka sik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak, sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangkaeng keu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou a pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa ngate, Deuel tapa Eliasaph thillatte ahi uh. A ni sagih niin Ephraim tate intekpen Amihud tapa Elisama in a lan hi. A thillat dangkaeng sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik dangka sik belhbu khat, halmang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak, sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangkaeng keu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou a pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoih thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa ngate, Amihud tapa Elisama thillatte ahi uh. A ni giat niin Manasseh tate intekpen Pedazur tapa Gamaliel in a lan hi. A thillat dangka sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik dangka sik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak, sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangkaeng keu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa ngate, Pedazur tapa Gamaliel thillatte ahi. A ni kua niin Benjamin tate intekpen Gideoni tapa Abidan in a lan hi. A thillat dangka sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik dangka sik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak, sekel 10 toh kim a gik gimlim a dim dangkaeng keu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa nga ahi. Hiaite Gideoni tapa Abidan thillatte ahi uh. A ni 10 niin Dan tate intekpa Amishadai tapa Ahiezer in a lan hi. A thillat dangka sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik dangka sik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak, sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangkaeng keu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa nga ahi. Hiaite Amishadai tapa Eliezer thillat ahi uh. A ni 11 niin Aser tate intekpa Okran tapa Pagiel in a lan hi. A thillat dangkasik kuang khat, a gikdan sekel 30, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik dangkasik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak, sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangka kiu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa ngate Okran tapa Pagiel thillat ahi uh. A ni 12 niin Naphtali tate intekpen Enan tapa Ahira in a lan hi. A thillat dangkasik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik dangkasik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak, sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangka eng kiu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa ngate Enan tapa Ahira thillatte ahi uh. Maitam thau nilh a Israel intekpente thillat dangkasik kuangte 12, dangkasik belhbu 12, dangka eng keu 12 ahi. Dangkasik kuang sekel 130 toh a kikim a gik chiat ahi a, belhbu 70 chiat ahi. Dangkasik tuium belsuan tengteng mun siangthou a sekel 2400 toh kikim a gik ahi. Gimlim a dim dangka eng keu 12 mun siangthou a sekel 10 toh kikim a gik chiat ahi. Dangka eng keu tengteng sekel 120 toh kikim a gik ahi. Haltum thillat ding bawngtal tengteng 12 ahi a, belamtal 12, belamnou pa kum 1 a upa 12, tangbuang thillatte uh toh khelh thoihna ding keltal 12, lemna kithoihna thillat ding belamtal 24 ahi a, belamtal bel 60, keltal 60, belamnou pa kum 1 a upa 60 ahi. Hiai thau nilh khat a maitam latna dia thilpiakte ahi uh. Huchiin biakbuk a amah be dia Mosi a lutin thukhun bawm tunga zahngaihna tutphah tunglam a cherub nihte kikal apan amah a houpihna aw a za hi.